Eduardo De Filippo Ca si fosse. Sta tutto scritto, sta tutto signato, chi pe na mano, chi pe n'ata mano, chella pe chesta e chesta pe chell'ata. Sta tutto scritto, sta tutto signato. Ma addò sta signato? Addò vene scritta na sorta triste ca te 'nchiova 'ncroce? E chi è stu 'nfame, st'anema dannata ca segna e scrive dint' a chistu libbro e ca dice, Mo tu, tu no, tu sì? Nun se trova na pagina caduta, vulata all'intrasatta, 'a dint' 'o libbro, nu fuglietto, n'appunto. Nun se trova né pe ll'aria né 'nterra. Ca si fosse ca na pagina sola se truvasse cu n'appunto signato, na parola, se putesse cu certezza sapé qual è 'a mana ca scrive e se sapesse si scrive cu nu scopo, na ragione, o pe sfizio sultanto o sulamente pe malvagità. Addò sta scritto? Addò vene signata na sorta trista ca te 'nchiova 'ncroce? E addò se mette 'a ciorta pe nun se fa vedé? Primma d' 'o tiempo, primma d' 'o juorno, ll'ora e d' 'o mumento ca t'ha dato 'o 'ncuollo a tradimento. Se mette dint' 'a voce, mmiez' 'e pparole toje, sott' 'e penziere. S'ammesca mmiez' 'e mmosse ca tu faje dint' 'e rrecchie e quanno si' felice e quanno s'annasconne nun t' 'o dice.